ประชาสัมพันธ์ สาธารณภัยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ ช่องทางการรับรู้ข่าวสารเตือนภัยทำได้ง่ายนิดเดียว ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแนะนำช่องทางไว้ โดยโทรมาที่ 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง รู้รับปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ สาธารณภัยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ ช่องทางการรับรู้ข่าวสารเตือนภัยทำได้ง่ายนิดเดียว ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแนะนำช่องทางไว้ โดยโทรมาที่ 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง รู้รับปรับตัว ฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ cheuˬ leh te leh hpehꞈ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ ve yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te leh awˬ teˇ geh kanˉ hpoˆ te laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le htawˇ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te yaꞈ yaꞈ maˇ te a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ hpehꞈ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ leh awˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a suh teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ teˇ piˆ chi hk'e hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui htehˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, peuˬ laˇ ve 13 nyi, 3 ha pa, maˆ chi ha pa, 2514 hk'awꞈ htaˇ, mvuhˇ awˬ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ca guˇ e htaˇ, htehˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ piˇ yaˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ tawˇ kuiˬ awˬ ti จังหวัดเชียงใหม่ AM နံပါတ် 104.76 กิโลเฮิรตซ์ Teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw hpawˇ awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'e taˍ leh 9 naˍ riˍ hk'a hk'a gaˬ. Teˇ nyi le le Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ ve leh ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ chehˇ cawˬ ma nawˬ hk'a bon meh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw lehˬ, puiˉ veu laˇ taˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aiˉ loˇ a naˍ, naˍ hpuiˇ a naˍ, เชื้อไวรัสซิก้า a naˍ maˇ k'oˆ, โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw chi teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ k'aˆ jaˇ ve puiˉ caˇ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ loˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw awˬ u u leh awˬ yehˉ hpiˇ kuiˬ awˬ ti maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh hpawˇ lo kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te nyi haꞈ shaˉ. Vawˆ baˬ taˍ ve htaˇ hk'a yaꞈ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ awˬ hoˆ hk'a dehꞈ hoˆ leh, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh lo iˉ kaˆ teuˇ taˍ ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o hk'a peu-eˬ tcuh mvuh. Naˍ bawˍ iˉ kaˆ keu yehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hoˆ hk'a dehꞈ beh yehˇ. Awˬ lawn k'o, puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ u u leh awˬ yehˉ teˇ hpaˍ hpiˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui puiˉ caˇ k'aw chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Leh puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve hk'aiˉ loˇ a naˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ kaˆ naˬ cheꞈ naˬ, leh caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ teˇ hpaˍ te leh kaꞈ ngaˬ hui hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ mehˆ hpfuhˇ aꞈ suh awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ naˍ jaˇ laˇ k'o, hpiꞈ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve kaꞈ suhˍ tawˆ la leh naˍ hk'awˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Leh ngaˬ hui leh awˬ naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo k'ai leh haꞈ caˍ haꞈ shaˉ-e. Awˬ lawn k'o, hk'aˇ lo awˬ a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kehˉ puˍ aꞈ teˇ hpaˍ aspirin pawˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, ibuprofen teˇ hpaˍ pawˇ taˍ ve chi lehˬ, hk'aˇ lo awˬ a naˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˬ leh haꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to hk'aw lo suhˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la maˇ tuˬ ca te piˇ ve ceˇ. Hk'aˇ lo awˬ a naˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh g'a caˍ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Puiˉ caˇ k'aw puiˉ veu laˇ taˍ ve hk'aˇ lo awˬ a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui na g'a leh faˍ puiˉ ve law k'o, hk'aˇ lo awˬ a naˬ chi teˇ hpaˍ neˇ hui geh lo ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. jaˇ. Yehˬ k'a hk'aw yehˬ ca maˇ lawˬ, meuˇ ve vaˇ ve htawˇ maˇ g'a, chehˇ taˍ k'o hpehꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ. Meuˇ hk'aw kaꞈ ca te k'o, shu hk'e hpehꞈ shaˍ laˇ tuˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh, kaꞈ ca te laˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, liꞈ htaꞈ maˇ cawˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ leuˆ maˇ hpehꞈ. Teˇ nyi leh shu ceh te ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha chiˇ ve htawˇ, mvuhˇ yaˇ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Teˇ maˇ peuˬ k'o maˇ g'a caˇ, ngaˬ g'a hpuˇ teˇ baiꞈ htawˇ maˇ peꞈ laˇ. Shu hk'e hpehꞈ shaˍ laˇ tuˬ k'o, dawˇ leh hk'aˬ ma cawˬ caˇ htawˇ, dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e hui, ngaˬ pa tuˬ hkanˍ hpehꞈ haˍ jaˇ. Nawˬ hui geh haˉ k'awꞈ la gaˇ jaˇ-oˬ. Teˇ nyi kaꞈ ngaˬ maˇ g'a caˇ bvuhꞈ, teˇ haiˬ htawˇ zuhꞈ maˇ bvuhꞈ jaw. Ngaˬ htaꞈ tawˇ nuˇ tawˇ shaˉ hk'e, tcuhˉ leh tcuhˉ caˇ laˇ ve lawˬ. Naˉ gawˇ htawˇ jehˇ maˇ hpehꞈ, k'oꞈ-e gaˇ htawˇ maˇ k'oꞈ-e tcuhˉ laˇ. Shu dehˇ la ve hpehꞈ bawˬ jaˇ te yoˬ. Shu hk'e hpehꞈ shaˍ laˇ tuˬ po, dawˇ leh hk'aˬ ma cawˬ caˇ cawˬ, dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la g'a tuˬ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e hui, ngaˬ pa tuˬ hkanˍ hpehꞈ haˍ jaˇ. Nawˬ hui geh haˉ k'awꞈ la gaˇ jaˇ-oˬ. Nawˬ hui geh haˉ k'awꞈ la gaˇ jaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, k'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ 11 naˍ riˍ taˍ leh awˬ sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 12 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. วิทยุ radio hpawˇ AM 1476 kilohertz teˇ laiˉ hpawˇ, te leh kaꞈ Facebook fan page สวท เชียงใหม่ AM 1476 hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, yehˬ k'a awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ chehˇ-aw laˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve lehˬ, yehˬ k'a awˬ yanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o, โทรศัพท์มือถือ htaꞈ le awˬ ha nyi ve, game liꞈ guiˇ ve, TikTok liꞈ guiˇ ve teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ yanˇ piˇ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a law k'o, awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a piˇ ve le. TikTok nyi guiˇ bvuhˆ htaˇ-ehˍ, maˇ heˆ kaꞈ le, Facebook liꞈ guiˇ bvuhˆ htaˇ-ehˍ leh yehˬ k'a awˬ yanˇ piˇ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh le hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ ve chi hk'e teˇ cawˬ ve law k'o le, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ neˇ hui yehˬ k'a hk'aw mehˉ k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ sha paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui le heuˆ gaˇ ve law k'o, yehˬ k'a htaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ g'a ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ co-e ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh awˬ kaꞈ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า k'oˆ ve le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า aˬ miˍ maˇ tuˉ ve naˉ le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ taˇ kaˬ k'awꞈ te ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ le dawˬ ve law k'o, awˬ yeꞈ caˇ ve kaꞈ nga e jaˇ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ chaw awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve สารนิโคติน k'oˆ ve teˇ hpaˍ keu maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh le shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma naˉ le heh jaˇ ceˇ mehˍ le. Shuˉ liꞈ awˬ hk'aw hpfuhˇ-ehˍ ve, shuˉ liꞈ hpfuhˇ-ehˍ ve awˬ hk'aw aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ tawꞈ ma heh jaˇ ceˇ, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ dawˬ ve law k'o, awˬ chiˇ hpoˆ aꞈ ca te loꞈ-e leh, le awˬ chiˇ hpoˆ ha keu lehˉ hk'e le k'oˆ k'oˆ lehˬ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Le awˬ leh meuˇ law k'o, shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hu ve lehˬ, hpu teˇ hpaˍ ceh tiˉ yehˇ leh hu maˇ hpehꞈ mehˍ. Le yaˇ hpu yehˇ leh hu ve law k'o, le neˇ hui yaˇ kaꞈ nyi ma nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve mehˍ. Le awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e geh awˬ maˇ g'a chehˇ naꞈ uˉ maˇ g'a te daꞈ. Le hpu cawˬ k'o hk'e te chehˇ g'a law k'o, teˇ nyi law k'o kaꞈ neˇ hui awˬ pa awˬ e aꞈ kaꞈ maˇ nyi laˇ la ve yoˬ. Le hk'e k'o, yaˇ hu ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ leh g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ hk'a tiˉ chi teˇ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ, nyi ma htaꞈ jaˇ. Peuˬ kuiˬ feu kuiˬ awˬ tiˉ ca maˇ g'a-oˬ. Oˇ ve, oˇ ve, suhˆ hkui ceh hk'oˆ piˇ-oˬ ve ngaˬ ehˉ teˇ hkeh hk'a leh chehˇ, haꞈ ve awˬ chaw ehˉ htaꞈ ca chehˇ-oˬ. Haꞈ ve awˬ chaw ehˉ-oˬ, oˇ, oˇ, hk'a le le, nawˬ maˇ chehˇ ve k'o, oˇ, oˇ, nyi ma htaꞈ daꞈ jaw ve ceh tiˉ lawˬ. Oˇ caˇ k'ai laˇ geh nawˬ maˇ laˬ. Hk'aˬ ma haꞈ leh mawˇ gaˇ cawˬ, nawˬ geh lo kaꞈ ngaˬ maˇ laˬ. Hpehꞈ maˇ g'a-oˬ leh ngaˬ ve nyi ma na jaˇ. Haꞈ k'a tuˬ ve nawˬ ve nyi ma shiˍ, ngaˬ k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ piˇ leh hk'a taˍ ve, yaꞈ nyi k'o pa jaˇ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ chi baˬ laˇ-oˬ awˬ chawˇ. Chi te co-e ve awˬ pon leh, shiˍ daꞈ jaw ve ceh tiˉ lawˬ. Oˇ caˇ k'ai nyi ma cawˬ maˇ g'a. Hk'aˬ ma haꞈ leh mawˇ gaˇ cawˬ, nawˬ geh lo kaꞈ ngaˬ maˇ laˬ. Hpehꞈ maˇ g'a-oˬ leh ngaˬ ve nyi ma na jaˇ. Yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, laˬ k'oˆ ve le, dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ k'aw ceh tiˉ mehˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law. Neˉ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ bon maˇ chaweh g'a ve law le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi le ngaˬ hui laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ dawˬ cawˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ gawˬ-e te dawˬ cawˇ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e te dawˬ ve law k'o, neˉ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon g'a maˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh cehˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Laˬ lehˬ le ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo shu dawˬ laˬ ve lehˬ le 4700 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui iˉ kaˆ meuꞈ ve maˇ k'oˆ, zuhꞈ muiˉ ju ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga laˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, laˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le neˉ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ laiˉ ceuˬ awˬ bon g'a ve law le. Teˇ yanˇ law k'o lehˬ, neˉ hui awˬ to awˬ g'uˬ tehˆ awˬ hk'aw lo le จุลินทรีย์ k'oˆ ve chi g'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ te dawˬ ve lehˬ le gawˬ co-e te dawˬ ve aꞈ kehˉ awˬ bon g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui laˬ lehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˬ ve yoˬ le maˇ oˬ ve lehˬ, laˬ lehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˬ ve law k'o, neˉ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a le k'oˆ k'o, laˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi neˉ hui caˇ keu taˍ ve awˬ chu teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chiˇ baˬ leh awˬ g'a ga kuiˬ baˬ laˇ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve laiˉ pawˆ le ngaˬ hui awˬ chu teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui caˇ taˍ ve awˬ chi te a ve le shaˍ chu hu a ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chu chi neˉ hui awˬ g'uˬ tehˆ aꞈ suh maˇ k'oˆ awˬ to hk'aw lo k'aˉ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ chu awˬ diˬ ehˉ te a ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga kuiˬ baˬ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Laˬ lehˬ ve dawˬ ve lehˬ le gawˬ-e dawˬ ve aꞈ kehˉ awˬ bon g'a ve law mehˍ. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui laˬ dawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ te ve, iˉ kaˆ suhˉ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ga laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ te ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hkehˇ la ve yoˬ ceˇ. Leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui laˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon lehˬ, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to htawˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laˬ dawˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ le, laˬ lehˬ iˉ kaˆ hk'e le awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui awˬ to htaꞈ g'a ga daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chi baˬ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ neˇ hui awˬ to hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ shaˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a ga chi baˬ laˇ ve yoˬ. Leh le hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ g'a mawˇ e puiˉ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ga laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ le laˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ taˍ ve cholesterol k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ chu teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chi baˬ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le laˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a sheˍ le k'oˆ k'o, neˇ hui awˬ to chu ve le maˇ g'a chu tuˬ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ, laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le g'a ga faˍ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Jaˇ paˍ chaw law k'o, laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo maˇ liˇ a naˍ awˬ fuˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ga faˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, jaˇ paˍ mvuhˇmiˬ chaw lehˬ yawˇ hui chi hk'e te yonˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le laˬ dawˬ ve chi lehˬ le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ suhˍ caˇ awˬ pon te leh awˬ nyi ma suhˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Neˇ hui laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le nyi ma k'a peu kiˇ naˍ ve, nyi ma suhˍ a naˍ caˉ daꞈ ve le awˬ suhˍ caˍ maˇ lawꞈ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a ga laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le vitamin teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˇ keu taˍ ve awˬ ceuˬ haˆ haˆ g'a ga kuiˬ g'a ga yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ ga laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ciˍ pfuhˇ caˇ ve awˬ muꞈ ku hpuiˇ e ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga faˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le laˬ lehˬ le neˇ hui chaw yaˇ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw ve awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ k'ai k'ai la la chehˇ ve caˍ piˇ chehˇ ve awˬ suhˍ caˆ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ htawˇ kaꞈ g'a ga laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ hk'a dehꞈ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le awˬ to kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh, awˬ to htawˇ kaꞈ meuˇ aꞈ maˇ mawˬ e puiˉ ceˇ mehˍ le awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui laˬ dawˬ leh awˬ ngaˬ hui a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ dawˇ ve law k'o, naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ dawˇ ve law k'o lehˬ, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le laˬ 10 laˬ hkehˇ awˬ leuˉ ngaˬ hui g'a dawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui awˬ maˇ caˇ sheˍ htaˇ le 20 naˍ hti g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ chi ma ma maˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon awˬ fuiˉ k'oˍ htaꞈ g'a ga laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ le awˬ caˇ maˇ k'o awˬ to chu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ maˇ caˇ maˇ law k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'e taw maˇ chu le caˇ caˇ ve htaꞈ pa taw chu ve yoˬ le chaw yaˇ lehˬ. Awˬ lawn k'o neˇ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a nyi shawˍ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon hk'aˬ hk'e taw daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ceh daꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ, ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a chehˇ maˇ g'a. Zuhꞈ a meuˇ a tuˬ a te leh, ngaˬ nyi ma htaꞈ hoˆ laˇ ve, mvuhˇ haˉ kaoˬ la ve yoˬ laˇ. Awˬ to awˬ peꞈ htawˇ maˇ mawˬ, haꞈ ve awˬ shehˍ ma awˬ hpfuhˇ maˇ eˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw hkeh toˇ laˇ ve, teˇ haˉ maˇ mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ, ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a chehˇ maˇ g'a. Zuhꞈ a meuˇ a tuˬ a te leh, ngaˬ nyi ma htaꞈ kaoˬ la ve, mvuhˇ haˉ maˇ eˬ-oˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw nawˬ tawˆ k'ai loˬ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ geh la leh, nyi ma sha tuˬ nawˬ te la puiˉ jaˇ. Taˇ vaˇ k'o shu geh k'ai leh nawˬ pyawˬ tawˆ chehˇ-oˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ leh maˇ heˆ, maˇ haꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ nyi k'o daꞈ jaˇ. Awˬ peꞈ hawˉ jaˇ tehꞈ maˇ yonˍ, g'a mawˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, maˇ chehˇ gaˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tawꞈ maˇ hehnˇ jaˇ, laˇ naˆ tsuhˇ aꞈ kehˉ hehnˇ ve, awˬ cehˬ ve awˬ cuˇ htawˇ pehˇ jaˇ. Chehˇ a k'o tcuh laˇ ve ngaˬ kawˆ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ, ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a chehˇ maˇ g'a, zuhꞈ a meuˇ a tuˬ a te leh, ngaˬ nyi ma htaꞈ kaoˇ laˇ ve, mvuhˇ haˉ maˇ ehˉ-oˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw nawˬ tawˆ k'ai loˬ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ geh laˇ leh, nyi ma sha tuˬ nawˬ te laˇ puiˉ jaˇ. Taˇ vaˇ k'o shu geh k'ai leh nawˬ pyawˬ dawˇ chehˇ-oˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ leh maˇ heˆ, maˇ haꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Shaˍ mvuhˇ kuˬ htaꞈ hpuiˇ nyi hkeh geuꞈ tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi ve aꞈ kehˉ hpehꞈ ha hkanˍ ha ve maˇ cawˬ. Mvuhˇ haˉ maˇ ehˉ-oˬ, nawˬ dawˇ ve hk'e nawˬ te k'ai loˬ mehˍ. Nyi pawˆ ngaˬ geh nawˬ taˇ k'awꞈ laˇ loˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw ngaˬ na g'a ve maˇ cawˬ le. Ngaˬ pa taw nawˬ nyi ma luˬ jaˇ taˇ. Hk'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ venˇbaˆ yoˬ. Ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ chehˇ ngaˬ uˉ peunˍ leh, nawˬ awˬ pon ngaˬ maˇ dawˇ nyi jaw. Haꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ ngaˬ g'a taˍ ve chaw, ngaˬ htaꞈ ngaˬ nyi ma na jaˇ. Haꞈ ve chi aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, a shu teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Nawˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ chehˇ nyi taˍ peuˬ. Bon bon baˆ baˆ g'uˇ leh te tuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ laˇ teˇ nyi nawˬ leh beuꞈ jaˇ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo ngaˬ bon lawˬ ve, ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ hpehˇ laˇ tuˬ naˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh yaꞈ puiˉ ve chi htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ te leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve chi aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, a shu teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Nawˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ chehˇ nyi taˍ peuˬ. Bon bon baˆ baˆ g'uˇ leh te tuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ laˇ teˇ nyi nawˬ leh beuꞈ jaˇ-oˬ. K'awꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ jaˇ. Oˇ htaˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Lawˬ hkawˇ laˇ k'o, k'awꞈ haꞈ laˇ tuˬ naˍ. Haꞈ ve chi aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, a shu teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Nawˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ chehˇ nyi taˍ peuˬ. Bon bon baˆ baˆ g'uˇ leh te tuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ laˇ teˇ nyi nawˬ leh beuꞈ jaˇ. Haꞈ ve chi aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, a shu teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Nawˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ chehˇ nyi taˍ peuˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui naˍ paw biˆ ve naˍ paw hk'ehˇ yuˬ baˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te kawˆ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve lehˬ le, naˍ paw hk'ehˇ lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a biˆ baˬ g'a yuˬ baˬ ve tehꞈ chi hk'e dawˇ leh, laiˉ g'aˇ law k'o hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˍ paw hk'aw le naˍ paw awˬ hk'ehˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ biˆ baˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shu te hawˇ a ve le, naˍ paw hk'ehˇ biˆ tuˬ ve saˉ la duˬ keu a ve teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, behꞈ hkuˆ chuˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, g'aˆ mvuh luˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh naˍ paw hk'ehˇ teˇ hpaˍ loꞈ baˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ hpaˍ chi lehˬ le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve law mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve หมอสระหู นายแพทย์สมศักดิ์ อัทศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ yawˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ chi awˬ laiˉ g'aˇ law k'o na yaꞈ chehˇ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw naˍ paw awˬ hk'ehˇ tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, haˆ haˆ g'a biˆ baˬ ve yoˬ, maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ leh awˬ chi hk'e dawˇ leh, naˍ paw hk'ehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˆ baˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui shiˍ taˍ ve chi teˇ hk'aˇ lehˬ yaꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o lehˬ le, naˍ paw hk'ehˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ k'o le, naˍ paw hk'ehˇ chi lehˬ le, neˇ hui naˍ paw kaˇ puiˉ ve co awˬ hk'aw ve teˇ htehꞈ htaꞈ a naˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ k'oˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a pehˉ loꞈ e maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon le, naˍ paw hk'ehˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ baˬ hpawˇ g'a ga faˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ ve naˍ paw awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ k'ai puiˉ a ve yoˬ ceˇ. Naˍ paw hk'ehˇ chi lehˬ le, neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˍ paw hk'aw neˇ a ve chi teˇ hpaˍ guˇ leh awˬ diˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ naˍ paw hk'aw tawˆ la puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui biˆ tuˬ maˇ loˍ k'o naˉ, ngaˬ hui naˍ paw biˆ ve chi lehˬ le, kawˆ tuˬ uiˍ ve law hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˍ paw jaˆ laˇ k'o, naˍ paw awˬ hk'aw cawˬ ve le naˍ paw hk'ehˇ g'aˇ hteꞈ biˆ baˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui biˆ ve kaꞈ hehˇ ve kaꞈ cawˬ le, heh kuˉ e ve awˬ ceuˬ yuˬ leh biˆ ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o naˍ paw hk'aw kaꞈ k'ehꞈ ve lawˆ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, naˍ paw naˬ ve le naˍ paw hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la behˬ g'uiˬ tawˆ la ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui naˍ paw chi teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ paw hk'ehˇ hk'e taw taw biˆ baˬ tuˬ maˇ loˍ lawˬ le. Naˍ paw hk'ehˇ kaꞈ neˇ hui naˍ paw le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ pon awˬ bon cawˬ sheˍ ve law le. Ngaˬ hui dawˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ dawˇ leh maˇ daꞈ kehˬ dawˇ leh awˬ g'aˇ hteꞈ biˆ baˬ ve chi lehˬ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui naˍ paw chi kaꞈ biˆ jaˇ ve law k'o kaꞈ co naˍ paw hk'aw kaˇ g'a puiˉ ve le teˇ caˆ cawˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ le. Naˍ paw hk'aw co awˬ hk'aw ve teˇ htehꞈ htaꞈ heuˆ e ve law k'o, naˍ paw lawˆ naˍ behˬ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'ai leh awˬ leh meuˇ law k'o naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ puiˉ e. Naˍ paw caˆ awˬ hk'aw lo kaˇ puiˉ ve awˬ caˆ teˇ hpaˍ luˬ e la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a na ve htawˇ kaꞈ, na baˬ ve hk'e le taˇ te le. A shu yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˆ mehˍ. Ngaˬ hui naˍ paw hk'aw naˍ paw hk'ehˇ chi teˇ hpaˍ biˆ baˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ diˬ ehˉ hpehꞈ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ naˍ paw baꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui maˇ biˆ maˇ hpehꞈ leh awˬ g'a biˆ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve law k'o kaꞈ, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˇ biˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa teˇ pawˆ laˇ oˇ hk'e ceh teꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o naˍ paw chi awˬ yawˇ ve naˍ paw hk'ehˇ le co awˬ hk'aw naˍ paw hk'aw loˆ tawˆ la taˍ ve awˬ piˇ le ehˉ teˇ yanˇ le le kaꞈ le awˬ g'aw lawˉ htaˇ law k'o, nehˆ lehˬ te leh maw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ diˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ naˍ paw hk'ehˇ niˉ jaˇ ve law k'o, awˬ g'a biˆ tawˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve teˇ moˍ law k'o, oˇ hk'e taw taw te tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ le. Naˍ paw chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Naˍ paw maˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Shu kaˇ ve shu mawˬ ve mehˆ suhˍ ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Chaw yaˇ chi awˬ mawˬ ve lehˬ naˍ paw kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˍ paw chi kaꞈ nyi paˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˍ paw hk'aw iˉ kaˆ loꞈ e leh naˍ paw hk'aw lawˆ behˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh lo k'ai leh naˆ tsuhˇ haˆ keu leh haˆ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Naˍ paw naˬ naˍ paw behˬ leh hk'e te baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ puiˉ e hpehꞈ la ve yoˬ le. Haꞈ shaˉ tuˬ haꞈ jaˇ mehˍ le. Naˍ paw chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˇ hui chaw yaˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ le hk'a dehꞈ kaˇ puiˉ a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ hk'a dehꞈ te leh g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Leh naˍ paw chi kaꞈ le awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ naˍ paw kaꞈ le awˬ naˍ paw hpaꞈ suh kaꞈ ngaˬ hui sha pehˍ te leh hk'a dehꞈ g'a chiˇ ve yoˬ. Leh iˉ kaˆ loꞈ e puiˉ ve law k'o kaꞈ le ngaˬ hui iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ haˆ g'a cawˬ baˬ ve yoˬ le. Naˍ paw teˇ paˉ hk'e te k'awehꞈ te leh teˇ paˉ le pawˆ keu a k'o kaꞈ tawˆ la puiˉ a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ la k'o iˉ kaˆ mawꞈ k'aw mehˍ leh naˍ paw hk'aw keu ve yoˬ le. Oˇ hk'e te kaꞈ naˍ paw hk'aw iˉ kaˆ cawˬ ve teˇ hpaˍ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Naˍ paw hk'aw iˉ kaˆ hk'e te keu a leh, iˉ kaˆ loꞈ e leh hk'e te hpehꞈ chehˇ a leh hk'e te baˬ ve teˇ ceuˬ taˇ te le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ paw awˬ hk'aw lo lawˆ na leh behˬ a laˇ ve law k'o, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ puiˉ e ve chi hk'e hpehꞈ k'ai la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ paw hk'ehˇ biˆ ve chi lehˬ le shaˍ tiꞈ maˇ te ve law k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ puiˉ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ uiˍ htaˇ G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve chaw yaˇ kawˆ chaw tuˬ puiˉ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ piˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ ve awˬ pon, awˬ bon cawˬ chehˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'a hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi tuˬ ve, awˬ shaˉ kaꞈ laˇ mehˍ, Laˇ hu hkawˇ Laˇ hu liꞈ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ mehˆ chehˇ peuˬ. Shu ve chaw ceuˬ geh nawˬ ngaˬ hui shehˇ leh, shu chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceˇ tiˉ yehˇ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hkawˇ htaꞈ maˇ yehˇ kaꞈ Laˇ hu chaw maˇ hpehꞈ gaˇ-oˬ. Laˇ hu chaw Laˇ hu hkawˇ maˇ shiˍ. Laˇ hu chaw Laˇ hu liꞈ g'awˇ maˇ yaˇ. Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ mehˆ laˇ yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te maˇ haꞈ shaˉ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hui awˬ co-e cawˬ leh, yaˇ leh awˬ co-e kaꞈ k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve lehˬ kaꞈ lawˬ hk'aw ceh cawˬ taˍ tuˬ hehˉ. A shu teˇ g'aˇ ve yaꞈ kuiˬ leh, chaꞈ nyi tehꞈ nyi leh k'awꞈ gu yaˇ gaˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ hui ve yaꞈ kuiˬ laˇ, chaw mawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ laˇ, teˇ g'aˇ tiˉ tiˉ leh k'awꞈ daꞈ daꞈ maˇ g'a. Chaw mawˇ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, Laˇ hu hkawˇ Laˇ hu liꞈ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ leh yehˇ k'aw yawˇ miˬguiˬ leh hk'a gaˬ. Laˇ hu chaw Laˇ hu hkawˇ maˇ shiˍ. Laˇ hu chaw Laˇ hu liꞈ g'awˇ maˇ yaˇ. Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ mehˆ laˇ yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te maˇ haꞈ shaˉ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hui awˬ co-e cawˬ leh, yaˇ nehˬ awˬ co-e kaꞈ k'o, Laˇ hu k'oˆ ve lehˬ kaꞈ lawˬ hk'aw ceh cawˬ taˍ tuˬ hehˉ. Laˇ hu chaw Laˇ hu hkawˇ maˇ shiˍ. Laˇ hu chaw Laˇ hu liꞈ g'awˇ maˇ yaˇ. Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ mehˆ laˇ yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ te maˇ haꞈ shaˉ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hui awˬ co-e cawˬ leh, yaˇ nehˬ awˬ co-e kaꞈ k'o, Laˇ hu k'oˆ ve lehˬ kaꞈ lawˬ hk'aw ceh cawˬ taˍ tuˬ hehˉ. Laˇ hu yaˇ, Laˇ hu liꞈ shiˍ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Laˇ hu liꞈ maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ hu hkawˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Laˇ hu hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ, Laˇ hu ve liꞈ maˇ g'a. วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปเสนอข่าว ซึ่งมีหัวข้อ